Baru 3 bulan dipakai udah bermasalah. Ini Aegis AK820. Untuk penjelasan masalahnya nanti akan saya buatkan di video terpisah aja. Sementara saya pakai keyboard yang 100 ribuan dulu, Logitech ya. Sekarang saya tuh mau unboxing keyboard mechanical terbaru saya yang kedua, yakni Joya GMK87. Dalam pembelian selain dapat unit keyboardnya, di sini kalian cuma dapat 3 barang aja. Yang pertama itu buku manual, yang kedua kabel yang udah di braided gitu ya, dan yang ketiga dapat keycap atau switch puller. Dan di sini gak ada kartu garansi karena ini garansi toko. Garansinya itu sekitar 1 tahunan. Beda toko itu bisa beda garansi ya. Jadi cek deskripsi tokonya guys. Nah untuk keyboardnya udah hot swap ya, 5 pin. Yang artinya banyak pilihan switch yang bisa kalian pakai. Dan di sini ya kondisi yang kalian dapat ya, karena saya belinya tuh barebone, jadi tanpa keycaps dan tanpa switch. Ada pilihan barebone itu bagus ya guys, harganya jadi murah. Ini 600 ribu dapat keyboard yang udah 3 connection ya. Ada LCD-nya juga, ada knob dan sebagainya. Ini full fitur banget guys. Untuk switch-nya saya beli terpisah ya. Ini Gateron Milky Yellow Pro. Harganya itu 3.000 per pieces. Untuk tipe suaranya tuh creamy, dan ini udah preloop dari sananya, stok. Nah untuk cara pasangnya, di sini kan gak kelihatan nih lubangnya. Nah patokannya itu kalian pasang pinnya itu di bagian atas ya, karena lubang pinnya itu ada di atas guys. Kalau kalian pakai switch yang 3 pin kayak gini. Habis semuanya terpasang, saya tuh langsung coba ngetes si keyboardnya ya, apakah normal atau enggak. Soalnya kalau bermasalah ya kita tinggal komplain ke tokonya. Selanjutnya keycaps. Di sini gak ada brandnya ya, tapi namanya itu Gradient PBT Double Shoot. Untuk warnanya saya pilih yang simple ya, dari warna hitam gradasi ke warna putih. Ini kelihatan unik dan simple sih. Jadi untuk keycaps dan switch ini atur aja sesuai selera kalian ya. Nah ini untungnya beli keyboard barebone guys. Jadi kalian bisa sesuaiin dengan kalian mau ya. Karena beda switch itu beda suara juga yang dihasilkan ya. Tanpa berlama-lama lagi, ini hasil suaranya ya guys.